Aga Toomas Piigli läheb peale. Päris kolmakas on see Audi küll vähemalt pealt näha selle võistluse jaoks, aga astub edasi ilusti. No nüüd tuleb natuke väiksem Audi. Nüüd tuleb natukene väiksem Audi auto number 6, Eveli Tünder, 229 esimeses voorus. Aga ootame kõigepealt ära siis Toomas Piigli. Toomas ka siis on tuntud sõitja siin aastast 2012, 2013, 2015 sõitnud. Sõitis siis Audi A4, aga nüüd siis Audi A8. Ja see 228, mis ta sõitis välja, oli tema isiklik ka. Nii et kas siit tuleb nüüd parandus? 229, nii et kilomeeter juurde.